Atrás, atrás. ¡Ándale, Liz! Tranquila, Liz. Jálala más, Pato. Jálala más. ¿Para allá o para adelante? Oh, qué la chica. De veras, ¿verdad? Échenle, échenle. ¡Ay, Liz! Venga, venga, sin confiarnos. Venga, venga. Ábrete más. Pau, ábrete más. Ábrete. Ahora sí. Ay, güey. Buena, Pau. ¡Buena, Liz! Uy, a ver si le sale para atrás. ¡Ahora, Gali! Aquí, aquí. Sí. Tenía que hacer eso porque se dejó llegar. Le incomodó esta. Ajá. ¡En medio! Cuidado. Mira, apóyate. Apóyate. Bien. Apoya más el espacio. ¡Buena, Mariam! Más al espacio. ¡Jálale! ¿Qué fue? Es que estaban reclamando patada. ¡Arriba! Sí, hay que engancharla. Sí, sí, está sola. Lo sujeta. Balón, balón. El otro balón. El otro balón, por favor. No, Ya pero lo... su balón. Sí, ya le pusieron aire. Eso es pequeñito, claro. Jálala. Jálenla más a ella. Mátalo, mátalo. Más, más, más. ¡Corrió, te corrió! ¡Es de meta! ¡Agua, Connie! Háblale, Fabi. Venga, venga. ¡Mira, Fabiola! Estoy nerviosa porque es solo es un gol. ¡Sin falta! ¡Sin falta! ¡Parada, Fabi, parada! ¡Ey! Rápido. Venga, venga, con Hasta allá. todo. Uno. Dásela otra vez. Ahora, Fabi, Dulce. Pídela arriba. Ahí. Ahí. Es que no le brinca. Es que no hay más ventaja que marques la falta. ¿Cómo le vas a dar ventaja si hay como 4 defensas? Y la ventaja es marcar la falta.
Ya. Oye, Pati, corre, corre. Necesita que corra. En este caso, saca Moni. Venga, Pachuca. Ahorita. Ilse. Quédate abajo, tu padre. Venga, cada quien con una. Súbela más. Rápido ahí, rápido, dásela. ¡Ey, rápido! Del otro lado, ya no. Buena. Ábrete más, Gali. ¡Rápido! ¡Ey! Síguela, Fabi. ¡Ey! ¡Bajo! ¡Bajo rápido! Aquí quédate. ¡Ey! ¡En medio! ¡Córrele! Ay. ¡Duro! Sígali. Buenísimo. De primera, güey. Apóyate. Ahora, Gali. Buena, Gali. Por arriba, búscala. Buena, Galo. Fabi, adelante de la portera. Sí, Fabi. No manches. Cábate, pues, abajo, escucha las bolas. Para que entra fácil. Dale el balón. Calentari. Recupera. Hasta que puedas te vienes, Pau. Tranquilízate, Pato, Agarra el balón, tranquilízate a quién. Y si no tienes a quién, ya haces lo... ¿Por qué no la buscas, Gali? Mira. ¡Retención! En la jugada. Es de ustedes, es de ustedes. Sí. La que sigue, Fabi, la que sigue. Son dos, acuérdate. ¡Bien paradas abajo, chavas! Haces como que tiras, burlas y te la llevas por la banda. Gol, bien. Bien, Gali. Pásate. Pásate. Dale. Bueno, vamos, chavas. Con todo, Pato, ahorita te sale, güey, dale. Necesito más actitud, chavas. Del lado izquierdo, Carlita, del lado izquierdo.
la otra, a la otra, a la otra. Venga, Fla, venga. Con una, chavas. Una. Qué buena. Abre. Manda. Ya se fue. Bien, Gali. Con calma, Gali, con calma. Vamos para arriba, mamá. No bajen todas, no hay necesidad, solo son dos. ¡Parada, Carlita! ¡Abre, en medio! Bien, Pato, bien, Pato. Venga, Pato, venga. Quédate, Gali, va Pato, güey. ¡Manda! Parada, parada, sin falta. ¡Rápido, arriba! Ya no. Bien, luego, Pato. Luego. Ahí tienes a Carla. Ahí está, la tienes tú bien. ¿Quién? Tuya, Gali. Recupera. Bueno, Gali. ¿Y ustedes? Pato, más arriba. Jálala más. Más tranquila, Gali. Bien, Gali, no pasa nada, güey. A la otra sale. Venga, chavas. Por- Ahí sí, para que veas. Ahí se aplicaba. Sí, no manches. Ahí así, Pato. ¡Ey! ¡Me fijo aquí en Marco! Sí, Pato. Córrele, Pato. Ve, Pato, primero tú. Córrele. Sácale rápido. Hasta allá. Ey, bríncaselo hasta allá, hasta Fla. Ahí del otro lado. Chequen si se pueden. Adelante, todo adelante, venga. Ahora abajo. ¡Ey, baje una! Sigue el juego. ¡Ey, ya, Ilse! ¡Ilse! ¡No le vas a ganar, Ilse! ¡Ya, Carla! Carla. Métete, ¡Ah, qué buena! ¡Qué buena, Brenda! ¿Cuántos segundos son? 5. 2. Fabi. ¡Sin falta! Ahí, Fabi. ¡Ey, bajo más!
Bajo más, Dulce. Que no reciba nada más. Buena, Liz. Ay, Liz. Con calma, Gali. Ya, profe. Ya fue Estás mal acomodada, Fabi. No. Ahí, te hubieras quedado ahí. Venga. Hop, hop. Ah, la otra. Bajo, bajo. ¡Ey, bajo! ¡Portera! Ahí está bien. Gracias. ¡Pato! Sí, la segunda. Sigue balón. Tranquila, Ilse. Sin falta. ¡Abre, abre! Ah, Bien, Pato. Ahí quédate, Gali. la otra. ¡Ey, bajo, bajo! ¡Y posiciones! ¡Venga, Gali! ¡Arriba, arriba! ¡Ya llega! ¡De este lado! Ábrete más, ábrete más. Date la vuelta, güey. Bien, balón. Falta. Bien. Exacto, güey. ¿Ves? ¡Ey, allá en medio! Ahí está Carla. Mírale tú, Pato. ¡La Carla! ¡Galo! Ahí está. Ya. Bien, Gali, bien. Bueno, Gali. Bien, chavas, bien. Gracias.